Amen. Kwōjeḷā ejjab ejjeḷọk unin arro kobatok ilo iien in. Kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in bar katōk aḷ ioon. Emaroñ kobatok im kwaḷọk ke ewōr juon alen ad Anij emour ilo jọteen in. Jete pojak ñan nōbar? Ruo jilu alin nōbar. Inaaj leḷọk ñan rūkaki in jemedwōj. Jete pojak ñan nōbar? Iien ad anemkwōj, ejjab iien ad mijak. Ṃwiin ejjab ṃōn mijak, ṃōn ad anemkwōj. Amen. Ekwe kajjitōk bwe music en letok ruo men jilu al ilo ad itoitak im yokwe, yokwe doon im kwaḷọk ad yokwe doon ilo raan in rainin. Music, wōnṃaanḷọk. Hallelujah. Jete bar kōṇaan bar? Jete ej eñjake? Ekwe, bar kōtḷọk bwe music en bar letok al ilo ad bar kwaḷọk ad kautiej Anij in ad. Amen. Music, wōnṃaanḷọk. Hallelujah. Jen kwaḷọk ekwe Anij ilo ad. Kwaḷọk buñtōn ko me jemaroñ kalikkar ke jej lukkuun ekwe Anij ilo mour ko ad. itok im nōbar Anij. Hallelujah. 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 Nōbar, nōbar etaṃ Jisōs. Hallelujah. Bar iien kein an Anij. Jet iien ko raorōk. Ilo ad kobatok bar kwaḷọk ad kautiej Anij in ad. 12 jaṃ ej kwaḷọk. Ke iar ṃōṇōṇō ke raar ba ñan eō jen itok ñan etan Jeova. Jepād ilowaan ṃwiin, ej itok bwe jen kwaḷọk ke ewōr juon Anij emour. Jej pād ilowaan ṃwiin kōn e. Ejjab kōn ke kōjro. Hallelujah. Ij ba jej pād ilowaan ṃwiin kōn e, ejjab kōn kōjro. Hallelujah. Anij en Jetōb im ro rej kabuñ ñan e ren kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Ejjeḷọk an bōtōktōk kab kanniōk ilo iien in. Kōtḷọk bwe an Jetōb Kwōjarjar en tōl kōj. Hallelujah. Ejjeḷọk mijak ilo arro itok. Ejjeḷọk āliklik ilo arro kalimjek doon ilo arro kwaḷọk ke ewōr juon Anij. Hallelujah. Enaaj lōñ bōtōktōk im kanniōk ilo arro itok. Kōjro ban rọọl kōn elōñ wāween ko me Anij emaroñ kōjeraaṃṃan kōjro kake. Amen. Kōjro naaj lukkuun kōmeḷeḷe būruōrro. Kōjro adeañte, kōjro naaj rọọl, kōjro ej obrak. Jete tōmak men in? Amen.